agir. Certes, le rêve est grand de celui qui s'isole entre les murs massifs de son caveau d'airain, et, forgeron cyclopéen de la parole, bâtit dans sa pensée un monde souterrain, et dont l'orgueil jaloux, superbement timide, veut, loin du bruit sans nom des mots inexpiés, ignorer si son œuvre, inutile et splendide, rayonne sur la terre où se meurt à ses pieds. Mais celui qui, dressé sur les foules sauvages, va leur clamer des mots qu'elles ne savent pas, et, comme un cap debout au rempart des rivages, entend mugir la mer des haines sous ses pas. C'est lui dont la vertu hautaine et douce affronte, la colère civique au tumulte hideux, l'ironique mépris des sages et la honte d'avoir parlé trop tôt pour être compris d'eux. Celui-là n'est-il pas de plus haute stature? Son nom injurieux, aujourd'hui détesté, n'éblouirait-il pas l'humanité future dans le temple à venir de la sainte équité? Mais toi, sombre orateur au radieux poète, si l'esprit, oppresseur de ta pensée en deuil, ne lui permet même pas de lever la tête quand la pourpre des seins éclabousse ton seuil, si ton geste, captif du cercle blanc des lampes, à l'heure où la nuit tiède épuise ses parfums, a, d'une main distraite, écartée de tes tempes, comme un bourdonnement d'insectes importants, l'écho du bruit que font, dans l'arène civile, à des jours où Lucain, du moins, a su mourir, dans le silence lâche et la stupeur servile, le rire du héros et le chant du martyr, à la cynique impiété si tu n'opposes que les altiers dégoûts de ta propre vertu, si, parmi les bourreaux, devant les justes causes, tu t'es croisé les bras et n'as pas combattu, si, d'horreur de joyaux ciseleurs d'armure, oubliant ton cœur d'homme et ce que tu lui dois, tu détournes les yeux et te crois les mains pures, pour n'avoir pas de sang aux ongles de tes doigts. Si tu n'as su, perdu sur nos routes banales, quel exemple choisir où le droit s'incréa, et, s'il faut préférer, pour graver des annales, le style de Tacite au fer de Chéréa, ne crains-tu pas qu'au fond de ton âme ne glisse un réveil onduleux de remords endormis, et que ta conscience en toi trouve un complice aux crimes inconscients que d'autres ont commis?